Nungere Yamya Kalyana Mita Kondo Misri Go Jongo Nene Tape Yotavare Bilu Ingayan Bizone Bokuha Kalyana Mita Pite Surihabari Kalyana Mita Reha Mita Rega Buddha Ha a ye three council to take Jazo Kalyana Mita. The Kalyana Mita and Pate Video Mess of here. She and I will meet Jata Shekli Shiva. She Ananda got the same her singing it and yet maybe all is sensory. Bokuri. She hammer pip, and muting pip body, Beboko so. Guru Tetanza Miadoji Jindo Yima Kalyana Mita Mikoya. A Jew of me had to teach Adobe. Like I knew as a teacher Adobe. As a singing don't have it of Piatamo, Toyobiro. To say that don't that checo, Timbia Shotayaka Bodaga, Pechavare Mahiu Ananda, Mahiu Ananda, Ananda Dilum Bione, Ananda Dilum Bione. Nagato do Kalena Mita Gongo, Miare Pokuriha. Una di Duka Vidiga Lumio Jong Jingonigo Jati Vito Jintoyalo. To say the by Una di Duka Vidia Lotoramo Fude. A pi Lotorave, Yanungi Lotorave. The worm hope who's body. Urameswa Mijabun Tolusi Kalyana Mita Ha Lugon to Goni Pipuya to the Gulu Parmasari Miado Jenny Jindoya at the Ayi Paresura Popiabar Eddie are gonna be at a Buddha Meswaha a council to teach us in Kalyana Mita. A good kid, my young alias were the talk about the Nadia. I took the book. Yeah, Tapaya Kunimurega Bukla Tapaya, people lure, Tendore Boko body. Comtansia Yabu lure, Sarabody Tapaya Kunimu Piavare Below Boko Muha. Yogi Mia Tapaya, Simpiere Boko, Comtansia, Pipa, the lesser body. Be your group of Niosore, the so major never you share about it. There are near Janza Simpia Gavare. Did a good kid, a Mia Aguya. Kalyana Mita Comtansia Mia Pizumami Hariri body. Janga is seen Litwin Ponsavido Nene Shinipjava Ome. During the previous days, the Venerable Sayadaw explained about a good spiritual friend, a so-called Kalyana Mita. And he also explained
what kind of qualities such a spiritual friend should possess. Now, among all spiritual friends, the Buddha is the best, the foremost. And with respect to a spiritual friend, the Kalyanamitta, the elder Ananda, had the following reflections. At one time, Venerable Ananda, was living in a secluded place, and he reflected that the dependence on a spiritual friend for a monastic person, for a monk, or for a monastic person or a lay person, the dependence on a spiritual friend will to 50% lead to the freedom from old age, disease, and death. And with this kind of reflection, he then went to the Buddha, approached the Buddha, and shared his reflection. And to this, the Buddha responded, Mahewa, Mahewa, Ananda, don't say like this, don't say like this. And the Buddha then explained, Ananda, it is owing to a good friend, to other beings, to others, that living beings are freed from old age and death, namely to 100%. So totally, not just partially or 50%. Now, this statement shows that it shows the importance of a spiritual friend. And as the Venerable Sayadaw has mentioned earlier, among all spiritual friends, the Buddha is the foremost. Now, at our present time, people who practice Vipassana meditation need to be fulfilled with a certain suitability, namely suitability of person. In the Pali language, this is known as Puggala Sappaya. And it is shown which kind of person is suitable as a meditation teacher. For instance, a person who fulfills qualities such as Pio, being dearly beloved or being beloved, and Guru, being respected. And the other day, the Venerable Sayadaw explained already to some extent about a spiritual friend, and today he would like to explain further with which qualities such a spiritual friend should be possessed. And these explanations will be based on practice and theory. Buddha Tapaya Kama Kalyana Mita Ingago Piat Haravali Patamazum Pia Go Mikuduye Chikim Yanujin Kareko Guru Liza Kareko Bavaniya Chikim Yanumune Api Kayareko Bavaniyago The Galo Go Mikura Bogori Chunja Shila Lucia A beautiful sound, a show me the ball unit. Pioso so Maradeco. Joy so ma Lima Junction Eco. Which a necama go Mugera Bogo, a web bigger web ship.
ဝေဘာအပြစ်တင်မှုကိုခံနေရှိတဲ့ကိုတိခံရမယ်တိခံတယ်ခွင့်လို့ရမယ်နိုင်ပေါ့စိတ်မဆိုးရဘူးပြီးတော့ဂမ်ဘီရကထံကတ္တကိုသစ္စာလေးပါးတရားပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်တရားအထူးသဖြင့်ပရိပတ်ကရတရားအပါဝင်အခုလိုလက်တွေ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားလေးနဲ့တရားစကားတွေကိုလည်းပဲစာရွက်နဲ့လက်တွေ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဟောပြောနိုင်စွမ်းတဲ့ခုနောက်ဆုံးကတော့ကိုယ်မိခိုးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များကိုမိမိကိုယ်ရုပ်အတွက်အလွဲအသုံးချရတဲ့ခုအဲ့ဒီခုကြီးတွေဟာဘယ်လိုအည်သွေးတွေနဲ့ပြည့်စုံမှအတီးဒီအဲ့ဒီခုကြီးတွေရှိရတယ်လေဆိုတဲ့အချက်ကိုပေါ့လေကျန်ငံဖွင့်ဆိုတဲ့အချက်နဲ့လက်တွေနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့နည်းနည်းရှင်းလင်းတင်ပြပါမယ် In the section on suitability of person, Bogala Sapaya, the qualities of a spiritual friend have been mentioned or are given. And the first quality is Piya or Piya, which means dearly loved or beloved. And the second quality is that of Garu, being worthy of others' respect, commanding others' respect and reverence. The third quality is given as Bhavaniya, which means that one receives others' loving kindness and others' respect, deserving others' loving kindness and respect. Then the fourth quality is given as Vata in the Pali language, and this means constructive criticism. If one sees a fault in another person, then one points out this fault in a constructive, positive way. And so for this, one has to be skilled in one's speech or in one's criticism, skilled in putting it. And then as number 5, Vachanakama, this means that one should be able to receive criticism well. And when one gets criticized, then one should have patience and one should forgive the person. The sixth quality of a spiritual friend is given as Gambirancha Katam Kata, which means being able to, or having the ability to teach on profound aspects of the Dhamma, such as the Four Noble Truths, the Four Satyas, then dependent origination, Paticca Samuppada, as well as Satipatthana, all the details of Satipatthana, both from a theoretical as well as a practical point of view. And the last virtue is given as Nochatan Niyojako, which means that one does not abuse one's disciples for one's own benefit. And in the commentaries, in the texts, these qualities of a spiritual friend then get further explained. How to be fulfilled, or what it means to be fulfilled with these virtues. And this the Venerable Sayadaw will now explain further. ဒီတော့ကိုယ်ကဆရာလုပ်ပြီးတော့ကိုယ်မိခိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနည်းနည်းတဲ့တရားစကားကိုပြောဆိုရေးမှာစာပေနဲ့လက်တွေ့နဲ့ကြိုက်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်။ဒါကြောင့်ပြောတဲ့ညွှန်ပြတဲ့အခါမျိုးမှာ
Zandia mi più de saka. Vipassana mi più de saka. Matia Phodia Nibandia mi più de saka. Era di sette dia saka body. Show what things you have in it, Bowen Lin Piota Sutaya Mesra body. Tahatro Yichi or the Now, being oneself a teacher, to others, in teaching others, one should, or it is of greatest importance that there is a concurrent, that there is correspondence between theory and practice when one speaks about topics related or related to the absorptions jhana, to the Vipassana practice, and also related to path and fruition magga and pana. And when one teaches or speaks about these things, then one should not keep anything secret and speak about these things in a very open manner. Kriana Mita Gauha Te Tilane Pies on the Pierre Ne Tatane Pies on the Pierre Merite Ne Tilane Pies on the Pierre Mer To Tuta Sapene Pies on the Pierre Mer Sabe sura letui atware tia ne sette sabe ko pyo pare le ye wariya ne piesong tu phit ya me ma kaung na ri ama ri ko shaw yai de tatti shi pi do kaung na ri man kan ju shi de ha ri lu yai de tatti a piet shi ya me ye ya me sati sampano Tati ne piesong tu phit ya me Tamari tamana tamari ne piesong tu phit ya me Nau so ga do pinya sampano Tabawa man ne ko achi kan sa khwet sait ti mien de pinya ne piesong tu phit ya me Piesong ya me gong inga le de po ni Ai da le de paung pi do pho pyat tha pare Da Kalyana Metta ma piesong ya me Pia Amya Chiki Liza Naila on body, Pizzo me going lady, Pomiro Piat. A spiritual friend, Kalyana Metta, should be fulfilled with the following qualities. Number one, he or she should be endowed with faith and confidence, saddha. Number two, this person should be endowed with sila, morality. Number three, this person should be endowed with sutta, which is learning, and especially with regard to the practice. Then number four, being endowed with viriya, effort, namely to have the courage to avoid unwholesomeness and to also have the courage to do what is wholesome in pursuing wholesomeness. Then number five, to be endowed with mindfulness, sati. Number six, to be endowed with concentration, samadhi. And number seven, to be endowed with wisdom, panya. And these are the factors a spiritual friend, Kalyana Metta, should be fulfilled with, and in order to be loved or loved by others.
ဘာကျေးဇူးရှိတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေဒါကြည့်ရမှာပေါ့ဘာကိုယုံကြည်ရမှာလဲဆိုတာပေါ့လေဘာကျေးဇူးရှိတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေယုံကြည်ရတယ်ဆိုတာကမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဘောဓိဉာဏ်တော်ကိုယုံကြည်ရပါတယ်ဉာဏ်တော်ဆိုတာဂုဏ်တော်တွေပါပဲပြီးတော့ကမ္မဖလကောင်းတာပြေကောင်းကျိုးရတတ်တယ်ဆိုးတာပြေဆိုးရတတ်တယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်ပေါ့အဲ့ဒီနှစ်မျိုးကိုတော့ဒါလက်ခံယုံကြည်ရအတည်ပြုဆုံးဖြတ်ချက်ချထားပါလိမ့်မယ်ဒါအသိအရေးကြီးပါတယ်တတ္တတရားယုံကြည်မှုရှိရင်တို့လို့နဲ့တွေ့ဝဲနေမပြတ်သားလို့ရှိရင်အလုံးမဖြစ်ပါဘူးခံယူချက်ဟာပထမဆုံးသိအရေးကြီးပါတယ်ဒီမှာOut of these 8 qualities of a spiritual friend, the first one is endowment with, or being endowed with faith, and what is meant by this? What do we have to have faith in, and what is its benefit? Now, we should have faith in the Buddha's enlightenment and his virtues. And secondly, also in the law of cause and effect. And these two points we have to acknowledge and accept. Now, if we have no faith or our faith is shaky, then it's going to be difficult to practice. So, first of all, it is important to have a firm faith. အဲဒီလိုဗုဒ္ဓဉာဏ်တော်ပေါ်နဲ့ကံနဲ့ကံဤကျိုးပေါ်မှာခံယူချက်ရှိထားတဲ့အတွက်ဗုဒ္ဓရဲ့သမ္မာသမ္ဗောဓိဉာဏ်ရဲ့အကြောင်းဖြစ်တဲ့တတ္တဝါတွေပေါ်မှာတကယ်အကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဖြစ်ကိုပေါ့လေဘယ်တော့မှမဆွလွတ်တော့ဘူးကံနဲ့ကံအကျိုးယုံကြည်ထားတဲ့အတွက်မကောင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုအမူတွေကမကောင်းကျိုးရတတ်တယ်ဆိုတော့မကောင်းတာတွေသူရှောင်တော့တာပဲတတ္တတရားနဲ့ပဲသူကိုယ်တိုင်ပဲရှောင်တာပဲကောင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုအမူတွေကကောင်းကျိုးပေးတတ်တယ်ဆိုတဲ့အသိစိတ်ဓာတ်ရှိတော့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်တွေကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပေါ့လေသူဖန်တီးတော့တာပဲဒီနည်းနဲ့ပဲမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကတတ္တဝါတွေပေါ်မှာအကျိုးစီးပွားလိုလားသူအဖြစ်ကိုလည်းပဲယုံကြည်ချက်ခိုင်မြဲပြီးတော့မစွန့်လို့ကံနဲ့ကံအကျိုးကိုလည်းပဲယုံကြည်ချက်ခိုင်မြဲတော့မစွန့်လို့ဟုတ်တယ်မှာအဲ့ဒီယုံကြည်ချက်ခိုင်မြဲတာဟာသိကိုနောက်ပြည့်ရမယ့်အရေးချင်းတွေအတွက်ပေါ့လေအထောက်အကူအများကြီးဖြစ်သွားပါတယ်We have to have confidence, confirmation in the Buddha's wisdom or knowledge, and also in the law of cause and effect. And we should believe that or believe in the causes that led to the Buddha's enlightenment. And we should understand that wholesome deeds lead to wholesome results,
and unwholesome deeds will lead to unwholesome results. So, this being so, one should avoid performing unwholesome deeds by body, speech, and mind, and instead one should do what is wholesome by body, speech, and mind, and do more and more and more of this. Now, in this way, one is not giving up one's faith. And this firmness of one's faith is then going to be a strong support for the later development in the practice, or for later developments. Buddhaမြတ်စွာရဲ့တတ္တဝါတွေပေါ်မှာအကျိုးစီးပွားလိုလားတဲ့သဘောကိုယုံကြည်လက်ခံထားတယ်ဘုရားကိုလည်းပဲလေးစားတယ်ပြီးတော့ကံတဲ့ကံရဲ့အကျိုးကိုလည်းပဲကိုယ်ကယုံကြည်ထားတော့မကောင်းတာတွေကိုရှောင်ရင်ရှောင်ရှားသလောက်ကောင်းတဲ့တန်ရှင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုအမူလေးတွေဟာအလိုလိုပဲပြည့်စုံလာတော့တာပဲဆိုရတဲ့ကိုယ်လုံးအပြုအမူတွေတတ်မှုခုံမိစ္ဆာစရကာမမှုလေမှုရန်တိုက်မှုပြီးတော့ကြံ့ကြံ့တန်းတန်းချိန်မောင်ပြောဆိုမှုအနှိမ့်မဲ့တဲ့စကားတွေပြောဆိုမှုဒါမျိုးတွေပေါ့လေအကျဉ်းစားမနောကံဆိုင်ရာကသူများပစ္စည်းကိုအပိုင်စီးလို့မှုမေတ္တာတွေပြည့်ပြီးတော့သူများဖြစ်စီးလို့မှုကံနဲ့ကံရဲ့အကျိုးကောင်းတဲ့ကံကောင်းကျိုးမရဆိုးတဲ့ကံလည်းဆိုးရမရဆိုတာပေါ့လေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကအယူဆလွဲမှုစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်မူရာနှုတ်မူရာစိတ်မူရာလေးတွေဟာအပြစ်ကင်းတန်ရှင်းလာတော့သိကျင်တတ်เสียကောင်းလာတယ်ဆရာကိုယ်တိုင်ကပြင်ကြည့်လာတယ်သိမွေးနုညံ့လာတယ်ကိုယ်လည်းပဲအားရပြီးတော့အများရဲ့ချစ်ခင်နှစ်သက်เสียအခြေခံဂုဏ်ကြီးလေးတွေပြည့်စုံလာတယ်ဒါဟာယုံကြည်မှုအခြေခံပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခြေခံစရဏအကျင့်ပဲတိတ်အရေးကြီးပါတယ်ဒီစရဏအကျင့်အလည်းပဲစရဏအကျင့်တိရနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ကိုမိခိုးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များရောဘေးကပုဂ္ဂိုလ်များရောအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့ပိယောဟောတိချစ်ခင်ခံရတတ်တယ်ကရုအလေးစားခံရတတ်တယ်ဘာဝနီယောချစ်ခင်မြတ်နိုးမှုအခြေခံပြီးတော့အပိခံရတတ်တယ်အပိမှုပဲရတယ်ပြီးတော့ကိုယ်ကလည်းပဲသူများကိုချွေးချက်ရှိလို့ရှိရင်လည်းပဲကရုဏာထားပြီးလည်းပြုပြင်တတ်တယ်ပြင်နာစာရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တချို့မပြုပြင်ဘူးဒီတိုင်းကြည့်နေတာပြုပြင်တယ်ပြီးတော့ပါပကိုလည်းပဲရှုတ်ချလာတယ်အာမပေးဘူးတဲ့ပါပကိုအစင်တန်းနေနဲ့ဘဝစင်တန်းနေနဲ့အရာတွေမှသမျှအပြုအမူပဲဖြစ်ဖြစ်ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဖြစ်ဖြစ်အာမပေးဘူးတဲ့ဒီလိုရည်ချင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကိုယ်ပဲပါလာအောင်ကောင်းတဲ့ပဲပါလာအောင်ပြောရေးဆိုရေးမှလည်းပဲလိမ့်လိမ့်မာဖြစ်လာတဲ့ဝတ္ထဆိုတာပေါ့လေပြီးတော့သူတစ်ပါးကကိုယ်ပြောဆိုကြည့်ရဝေဖန်လို့ရှိရင်လည်းပဲခန္ဓာရည်ရှိလာတတ်တယ်လို့ဆိုရတယ်ဓမ္မအဲ့ဒါဟာကိုယ်ကြည့်ဒီအခြေခံကိုယ်ကြည့်ဒီလိုနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အတွက်ပြည့်ရအစရှိတဲ့အကျိုးတွေပေါ့လေပေါ်လာတဲ့သဘောပါပဲ
one has to have faith, faith and confidence and accept that the Buddha worked for the welfare, worked and wished for the welfare of other beings. Furthermore, one should accept the law of cause and effect. And when one does so, then automatically one's physical, verbal, and mental behavior becomes wholesome. And if one is free from unwholesome deeds such as killing, stealing, sexual misconduct, and the 4 forms of wrongful speech, such as false speech, rough speech, backbiting, and also indulging in meaningless talk, and one is furthermore free from covetousness, and without loving kindness, one wishes for the harm of others, and one believes in wrongful things. One holds a wrongful belief, a perverted belief, such as doing wholesome deeds does not lead to wholesome results, or believing that unwholesome deeds do not lead to unwholesome results. So, when one is free from these forms of actions, then one's physical, verbal, and mental behavior becomes very clean. And as a teacher, one becomes cultured, gentle, and one will be quite satisfied with oneself. Now, these are the basic forms of charana, of virtuous conduct. And based on these, one receives others' love. One receives others' loving kindness, which is the pio quality. One receives others' respect, and as a result of this, one receives also the support of others based on their loving kindness and respect. And one will then, as a teacher, correct others with compassion when one sees a fault, and one will not remain indifferent to the flaws or shortcomings of others, and one will not give any emphasis whatsoever to wickedness or any form of evil. And the speech of such a person tends to be very well behaved, well shaped, and such a person also tends to receive criticism well. This person will be able to withstand criticism nicely. And these are the benefits that arise owing to, or when one is fulfilled with the various virtues or qualities beginning with Pia. Now, Sutta Sampano lo piace fare. Sutta sarà sapi tutta. Sapi ne letri adore tea ne sette sapi po. Daro lo yema be. Eri sapi ne ပြည့်စုံလို့ဖြစ်ရမယ်ဆိုတာပြည့်စုံတဲ့အတွက်ဘာအကျိုးရှိသလဲလို့ဆိုတော့
မြင်နိုင်ခဲ့လို့နည်းနည်းတဲ့သစ္စာတရားတွေသစ္စာလေးပါးတရားတွေကြောင့်ကျိုးဆက်ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါတရားတွေဗောဓိပက္ခိယတရား38ပါးအဲ့ဒီတည်းကသတိပဋ္ဌာန်တရားတွေဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းပါလေဒီမှာပေါ်တိုင်းအာယုံကိုရှုမှတ်ပုံနေပေါ့လေအဲ့ဒါနဲ့ဆက်တဲ့နည်းနည်းတဲ့တရားတွေပေါ့လေဟောနိုင်ပြောနိုင်သူဖြစ်ရမယ်ဆိုတာပေါ့လေစာပေရတက်တယ်မဟုတ်ဘူးစာတွေနဲ့လက်တွေ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့မသစ္စာ၄ပါးရှိတယ်ဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲအမှန်တရားဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲဖြစ်ကြောင်းအမှန်တရားနိရောဓသစ္စာဆင်းရဲငြိမ်းရအမှန်တရားနဲ့မေဃသစ္စာအဲ့ဒီငြိမ်းရသူရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းအမှန်တရားဆိုတာပါလေဒါတွေနားလည်ရပါတယ်အဲ့ဒီနှမျိုးတွေကပထမနှမျိုးကတော့ဝတ္တသစ္စာလောကီပေါ့လေအစမပြတ်လေပတ်ပြီးတော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ဝတ္တသစ္စာပေါ့လေလောကီနေတဲ့သစ္စာလောကီသစ္စာခေါ်ပါတယ်နောက်နှမျိုးကတော့ဝိဝတ္တသစ္စာလောကုတ္တရသစ္စာခေါ်ပါတယ်ခွဲခြားပြီးတော့နားလည်ရပါတယ်အဲ့ဒီခွဲခြားထားတဲ့တွေကပထမအမျိုးအစားနဲ့အလုပ်လုပ်ရတယ်ဆိုတော့လည်းနားလည်ရပါတယ်ပထမအမျိုးအစားကိုသစ္စာတရားတွေဒုက္ခသစ္စာဓာတ်တွေခေါ်တယ်သမုဒယသစ္စာဓာတ်တွေခေါ်တယ်ဆိုတာပေါ့စာပေအရာလည်းပဲလေ့လာရတဲ့ဥက္ကာဆိုတာပါလေမရှင်းလို့ရှိရင်သင်ပြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ဆွေးနွေးရတဲ့ပြိပု္ပ္ပစာဆိုတာရှိရပါတယ်တော့ဆွေးနွေးလို့ဆရာပြောတဲ့အချက်တွေကိုလည်းပဲမှတ်မှတ်သားသားရှိရပါတယ်မပြောက်ပြဲရအောင်နောက်ကျင်ဤမှန်တွေကိုကြားနာပြီးတော့လက်တွေလည်းကျင့်သုံးရပါတယ်အဲ့ဒီအစဉ်ထိသွားရပါတယ်တော့ဒါပါပဲဒီတော့သစ္စာလေးပါးတရားကိုဒုက္ခသစ္စာဆိုတာကတော့လွယ်လွယ်နဲ့ပြောလို့ရှိရင်မြင်မှုကြားမှုအစရှိတဲ့တောဖြောက်ဖို့ဖြစ်သည်မြတ်ယုံနာတရားတွေဟာဒါဒုက္ခသစ္စာတွေဆိုတာဒီလိုလည်းနားလည်ထားရပါတယ်အဲ့ဒါတွေကိုမြင်ကြနာစာထိတွေ့ပြီးတော့အကောင့်ထင်တရားတတ်မဲ့တဲ့မဲ့မောတဲ့သဘောဟာရှင်းဖြစ်ချင်းအကြောင်းပဲဆိုတာပါလေဒီလိုလဲနားလည်ထားပါတယ်တော့ Now, as for another quality, Sutta Sampanno, being endowed with learning. And here learning, the texts say, refers to scriptures. Now, what is the benefit of this certain particular point? One has to see what is difficult to see, and one has to understand profound Dhamma. And the things, the Dhammas which are difficult to see and profound are the noble truths, such then the dependent origination, paticca samuppada, then the 37 requisites of enlightenment, bodhipakkhya dhammas, and out of these, satipatthana. Satipatthana, which in essence is the maxim, or which follows the maxim of guard the mind with vigilant mindfulness at the moment of every arising. And so one should not only know, or should not only understand these profound dhammas, but also be able to teach them. And in terms of the of the Four Noble Truths, these consist of the truth of suffering, the noble truth of the origin of suffering, samudaya satcha,
the truth of the cessation of suffering, Nirodha Satya, and the truth of the path leading to the cessation of suffering, Magga Satya. And these four one has to understand. Now, the first two out of the four are known as Vata Satya, which means they're known as Vata Satya or the Lokya Satya, namely worldly noble truths. And they are happening all the time. One can experience them all the time. But as for the second, or as for the third and the fourth one, these two are considered to be Vivata Satya or Lokatra Satya, which means Lokatra means supramundane, noble truths of a supramundane nature. Now, first of all, one has to understand or know these noble truths. One should study them, and one should discuss these noble truths with a teacher, and then remember what the teacher says. And it does not stop with this. One has to furthermore then actually practice. And the noble truth of suffering is, in simple words, can be expressed as follows, namely that all objects arising at the six sense doors are, or all the sense door processes are unsatisfactory, are dukkha. And then taking these sense door processes as pleasant, one gets attached to them. So these are the things that one needs to understand. အခုလိုတရားအထုစာပုဂ္ဂိုလ်မှာတော့ဝိဒ္ဓသစ္စာခေါ်တဲ့လောကုတ္တရာသစ္စာကိုသိဖို့မလိုပါဘူးအဲ့ဒီသစ္စာနှစ်ပါးဟာလိုအပ်တဲ့သစ္စာနှစ်ပါးကောင်းမြတ်တဲ့သစ္စာနှစ်ပါးနှစ်သက်မြတ်လို့စရာကောင်းတဲ့သစ္စာနှစ်ပါးပဲလို့သူတို့ရဲ့ဂုဏ်ရည်ကိုသိထားရုံဆိုလုံလောက်ပါပြီဒီလိုသိရတဲ့သဘောကတော့ပန်းတိုင်အနေနဲ့သိရတဲ့သဘောပါပဲဟောဒီလိုလုပ်လို့ရှိရင်ဒီလိုငြိမ်းချမ်းတဲ့စီကိုလမ်းမှန်ကမ်းမှန်နဲ့ဆက်ရောက်သွားတတ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေသူတို့ရဲ့ကောင်းကုန်လေးတော့ကိုဒီနာလေထားလို့ရှိရင်လုံလောက်ပါတယ်ပန်းတိုင်အနေနဲ့ထားပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရမှာကတော့ဒုက္ခသစ္စာနဲ့သမုဒယသစ္စာကစပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရမှာပါ ဝိဒ္ဓသစ္စာလေမေဃသစ္စာနိရောဓသစ္စာနဲ့မေဃသစ္စာအဲ့ဒါသူကအလုံးလို့ဖို့မလိုဘူးလို့သူတို့ရဲ့ကောင်းကုန်ကိုလိုတဲ့ကောင်းကုန်နားလည်ပြီးတော့ဉာဏ်နုတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်ထားဖို့အဲ့ဒါကိုပန်းနိုင်ထားဖို့တော့ပဲလိုတာပဲလို့အဲ့ဒီပန်းနိုင်ရောက်ဖို့ရအတွက်ဒီလိုဒါတွေလုပ်ရတယ်ဆိုတာပေါ့လေ Now, for beginning meditators, it is not necessary to know the second two, or the third and the fourth noble truth, namely the Vivata and Lokatra Satya. All that is required is to keep these two truths, to cherish, and to cherish these two, the last two truths, and to hold them in high esteem. And it is quite enough if one knows that they represent the destination of
the destination or the goal of one's practice, and it's and to further know their goodness. And in order to get to that destination or that goal, one has to start with the truth of suffering, dukkha satya, the truth of the origin of suffering. Dukkha tissa guru dukkha pariññiyaဆိုတာပေါ့လေဒုက္ခကိုပိုင်းခြားသိရမယ်တဲ့ပိုင်းခြားသိရမယ်ဆိုတော့ကိုယ်တွေကပေါ်သမျှရှုခွင့်အာယုန်တွေကိုသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာပေါ့လေအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ချိန်သားကိုစီအားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲရှုရမှာရမယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ဒုတိယသစ္စာကိုတော့ပယ်ရမယ်တရားပါပဲပယ်ရမယ်ပိုင်းခြားသိတဲ့တရားကိုပိုင်းခြားပြီးတော့ပယ်တဲ့တရားကိုပယ်ရမယ်ဒါဆိုလိုပါတယ်ဓမ္မNow, we start our work with, or among the two earlier, the first two noble truths, we start our work with the truth of suffering. And we have to know, the text specifies that we have to know this suffering in a very distinct manner. Discerning the different objects, like the meditators are presently observing the arising objects, observing and discerning them. Now, as for the second noble truth, samudaya and satya, this truth has to be abandoned. One should abandon what should be abandoned, and this is the meaning behind it. So, Jabazo, Bozali to Tojabazo, Tugatisa Panchativo. Upoiru Pioni as a yogi, Narema, Jani, but a Tanlini, Tatane, Nama, Lavido Pony. Podemia Tani le Gianni. Every Jari Kaitama, a kind of pit Nale Tinshani, Nayu Tinshani, Erale Ducatis at the Mube. Narema take up Bore Atan, Edita Leve Narema take up Bore to Leve people at the Arema Baro. To live Ducatis at Tiamu. Nane ata da Yoducatis at Tiacore Jatira Data Canapoma Lavido Decade Atali Jaja Dorari Nandia people at it, and Nanducatis at Tia. Say ne. Ayone Narema so zide the Vovolitama. That chat with the Dualen Nandiave. To let Ducatis at Tiave. Twilight Kaunali Twilo Chi, Kanzamu Kaunali Pit, Macona really Macone Kanzamu. Kaunko so Kanzamu, that Pitore. Daleve Nanducatis at Tiave. You are Jari Kaitama, a Kanda, Data, Wanda, Datawori. A Kanda Ducatisave, a Data Ducatisave, a Punda Ducatisave. Era Yogo, Yuna quality Kajaro,
ခန္ဓာနဲ့တိုက်တက်ကယုတ်တုကသစ္စာခေါ်ပြီးတော့အပွင့်တက်ကနန္တုကသစ္စာထိုက်တဲ့တရားတဲ့အဲ့ဒါကကြားတဲ့အခိုက်အတန့်မှာထင်ရှားနေပါတယ်ဒီတော့ကြားတဲ့ခိုက်အတန့်မှာထင်ရှားနေတဲ့ဒုက္ခသစ္စာသိကျင်လို့ရှိရင်ကြားကြိုက်မှာအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့လိုက်ပြီးတော့ရှုရမှတ်ရတယ်အဲ့ဒါလို့စာတွေရောလက်တွေရောပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောနိုင်ဆိုနိုင်ဟောနိုင်ပြနိုင်ရတယ် The Venerable Sayadaw would like to give you an illustration. When he is speaking, when he is giving his discourse, and then repeatedly the meditators will hear the sound at their ears. And when the hearing process occurs, then we have, first of all, the sound that emanates from the Sayadaw and the ear of the meditator, and both of these are known as the receptor element. And both of these are suffering or are unsatisfactory, are dukkha. Then when the sound arises in the ear, then this too is when the sound hits, impinges on the ear, this too is unsatisfactory, is dukkha. And both of these are, namely the sound and the ear, and both of these are material aspects of unsatisfactoriness. Then we have the hearing consciousness. When a sound reaches the ear, or sound waves reach the ear, and then hearing consciousness takes place. And this then is also unsatisfactory. It is dukkha. And the coming together of hearing consciousness and the ear plus the sound, this too is unsatisfactory, is dukkha. And based on this contact, namely the coming together of the sound, the ear, and the hearing consciousness, then a pleasant, an unpleasant, or a neutral feeling may arise. So, feeling connected with the hearing process, and this too is unsatisfactory, is dukkha. Now, involved in this, we have three elements: the receptor element, and then also the ignition element. Well, there's three elements involved in this, and anyway, there's just these elements taking place, and when the hearing takes place, then this becomes very distinct. Now, if one wants to know the
noble truth of suffering or unsatisfactoriness, then one has to practice oneself and then be able to explain all of this, teach all of this comprehensively. မတဲ့အခါမှာတော့ဒါကတော့ခန္ဓာပဲဒါကတော့အတိတ်ဓာတ်ပဲဒါကတော့အပွင့်ဓာတ်ပဲဆိုပြီးတော့စိတ်ကူးနဲ့ခွဲမှလို့တော့မရပါဘူးပေါင်းပြီးတော့ကြားတယ်ဆိုတာပေါ့လေသုတ်တန်နီးအရာအဲ့ဒါလိုပဲမှတ်ရပါတယ်ကုလိုသတိပဋ္ဌာန်နီးနဲ့မှတ်တော့သတိသမารိတွေအားကောင်းလာလို့ရှိရင်တစ်ခါမှာနာအကြည့်တတ်တည်သွားတယ်အတန်ထင်နိုင်လောက်အောင်အတန်ကြားနိုင်လောက်အောင်နာကကောင်းတယ်လို့ဖြစ်စေအတန်နဲ့စိတ်နဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ကိရိယာပဲလို့ဖြစ်စေဒီကနေပဲကြားနေတယ်နာကနေပဲကြားနေတယ်လို့ဖြစ်စေနာကြည့်တတ်ကိုတည်သွားတတ်ပါတယ်ဒါဒုက္ခသစ္စာကိုယုတ်ဒုက္ခသစ္စာကိုပိုင်ခြားပြီးတော့တည်လိုက်တာပါပဲတခါမှလည်းပေါက်မှတ်တဲ့အခါကျတော့နားထဲမှာတထထနဲ့အတန်လိုက်နေတိုက်ခတ်ပေါ်နေတယ်တိုက်ခိုက်ပေါ်နေတယ်တိုက်ခိုက်ပေါ်တဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေတထနဲ့လာပြီးတော့ပေါ်နေတာဒါအတိတ်ဒုက္ခယုတ်ဒုက္ခသစ္စာပိုက်ချပြီးတည်သွားတာတခါမှအဲ့ဒီနားကြည့်တဲ့ဘုရားအမိပြုတ်ပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်တဲ့အတန်လေးကိုကြားနေတယ်လို့ဖြစ်စေအတန်နဲ့စိတ်နဲ့ဆုံတွေ့တယ်လို့ဖြစ်စေကြားလို့ကောင်းတယ်မကောင်းဘူးလို့ဖြစ်စေတည်သွားတတ်တယ်အဲ့ဒါနာဒုက္ခသစ္စာတဲ့ပိုက်ချပြီးတော့တည်လိုက်တာပဲဒါအမှန်တိုင်းတည်လိုက်တာပဲဒုက္ခသစ္စာပိုက်ချတည်ရမယ်ဆိုရင်မြတ်စွာဘုရားဆုံးမတဲ့အတိုင်းပေါ့လေကြားစေမှာလိုက်ပြီးတော့ရှုတော့တခါအခန္ဓာတခါအတိုက်တခါအပွင့်တဒုက္ခသစ္စာကိုဒါပိုက်ချတည်သွားလိုက်တာပဲဒီလိုပိုက်ချတည်လိုက်တာဟာသမာဓိတိမဲ့ခင်ပဲမောဟကင်းတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်ပိုက်ချတည်လိုက်တာနဲ့ပဲဒီလိုမသိရင်တခါမှနားပေါ်မှာတာယာတတ်မဲ့တတ်တယ်တခါမှကြားရတဲ့အတန်ပေါ်မှာတာယာတတ်မဲ့တတ်တယ်တခါမှကြားသိတဲ့သဘောကြားတွေ့တဲ့သဘောကြားခံစားတဲ့သဘောတာယာတတ်မဲ့တတ်တယ်မသိလို့ရှိရင်သိသွားတော့ဘယ်အပေါ်မှာမှတာယာတတ်မဲ့တဲ့သဘောမရှိတော့ဘူးဖြစ်ခွင့်မရတော့ဘူးအဲ့ဒါကျင်းသွားတာအဲ့ဒါသမုဒိယသစ္စာကိုပယ်တဲ့အနေအချင်းသိသွားတာတဲ့ဒုက္ခသစ္စာသိလိုက်တာနဲ့သမုဒိယသစ္စာလည်းပဲဖြစ်ခွင့်မပေးတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေပယ်တဲ့အနေနဲ့ပိုင်ချပြီးတော့သိလိုက်တာအဲ့ဒီလိုလည်းပဲစာပေနဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့လည်းပဲရှင်းလင်းပြတတ်ရမယ်တဲ့ဒါကလျာဏမိတ်္တအင်္ဂါတွေထဲမှာပြည့်စုံမှုတွေပြထားတာSo involved in this hearing process is the receptor element, the striker element or the impingement, and then the ignition element. And all of these have to just be, or the hearing process has to be labeled in the actual meditation practice simply as hearing. And when one's mindfulness, sati, and concentration becomes good, then sometimes the hearing sensitivity becomes very clear. It will stand out. And at other times, the sound will become very distinct. And so one then discerns it. And
And so both of these are the material aspects of the hearing process. Now, sometimes the impingement of the sound on the ear becomes very predominant, and one understands that this is unsatisfactory, this is dukkha. And based on the hearing process, hearing consciousness arises, or sometimes certainly hearing consciousness will be in the foreground, will arise distinctly, will be discerned distinctly. At other times, the hearing contact will be discerned in a clear-cut manner, and at other times, the hearing feeling will be clearly discerned. Now, these last three aspects are the mental side to the hearing process, and all of them are dukkha. Now, when one discerns in this way, discerns materiality from mentality, one sees the unsatisfactoriness, then one will be free from delusion, moha. But if one is not free from delusion, because one cannot discern properly, then one might get attached to the sound itself, one might get attached to the ear sensitivity, or one might certainly get attached to the hearing consciousness, or to the contact involved in hearing, or to the feeling regarding the hearing process. And on the other hand, knowing or clearly discerning the hearing process, there will be no more attachment, and in this way one abandons the origin of suffering or unsatisfactoriness, and this then is known as samudaya satcha, namely the noble truth of the origin of suffering. And this too one should be able to explain thoroughly from a theoretical as well as a practical point of view. အဲဒီဒုက္ခသစ္စာတရားအောက်စုထဲမှာအပွင့်တခေါ်တဲ့ဇာတိမှုဒုက္ခသစ္စာဟာအကျိုးတရားပဲအကျိုးတရားတို့မြည်ဒီမှာအကြောင်းမကင်းစကောင်းဘူးဆိုင်ရာအကြောင်းမကင်းစကောင်းဘူးသူရဲ့ဆိုင်ရာအကြောင်းကတော့အခန္ဓာနဲ့ပွင့်တပဲနားရှိလို့ကြားရတာနားကောင်းလို့ကြားရတာဆိုတာဖြစ်သွားတယ်နာကအကြောင်းတရားဇာတိတဲ့အကျိုးတရားဆိုတာပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းနဲ့ကျိုးသွားတာပဲအတန်ရှိလို့ကြားရတာအတန်မရှိမကြားရဘူးအတန်ကအကြောင်းတရားဇာတိတဲ့အကျိုးတရားဒီတော့အခန္ဓာနဲ့အတိုက်တက်ကအကြောင်းတရားဖြစ်ပြီးတော့အပွင့်တက်ကအကျိုးတရားဆိုတာပေါ့လေအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံပရိစ္ဆသမုပ္ပါကိုလည်းဖြစ်ပုံနဲ့ဒါလည်းပဲရှင်းလင်းပြတတ်ရမယ်အဲ့ဒီလိုတည်တည်သွားတာဟာဒါသတိပဋ္ဌာန်ပဲဆိုတာပေါ့လေသတိပဋ္ဌာန်လုပ်ပဲဆိုတာပေါ့လေဒီလိုလေးပြောတတ်ရမယ်ဒီနည်းနဲ့ပဲကြားတဲ့ခိုက်တာမှာရှိမှတ်တဲ့အခါကျတော့ဒုက္ခသစ္စာအုပ်စုကိုတည်ဖို့ဒုရိယသစ္စာပယ်ဖို့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ဖို့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပါဖို့ဆိုတာပေါ့လေအဲ့လိုနည်းနေတဲ့သဘောတွေကိုလည်းပဲစာရိနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းလင်းတင်ပြတတ်ရမယ်လို့ဆိုရတယ်ဒါကလျာဏမိတ္တပြည့်တဲ့မှာတုတ္တနဲ့ပြည့်စုံရမယ်ဆိုတာပြတာပါပဲထို့တူမြင်တဲ့အခိုက်ကြားတဲ့အခိုက်နားတဲ့အခိုက်စားတဲ့အခိုက်ထိတဲ့အခိုက်ဆိုတာဖောင်းတဲ့အခိုက်ပိန်တဲ့အခိုက်ဒီမှာလည်းဒီတိုင်းကြီးပါပဲတော့
So, in the context of the noble truth of suffering, one then understands that the ignition element is, in the hearing process, is the resultant. And the resultant element, and it does not arise without a cause. And its causes lie in the prior existence or presence of the striker element and the receptor element. And the striker element being the sound, and the receptor element being the ear or ear sensitivity. And so without, for instance, the ear or the ear sensitivity, the hearing process could not take place. In the same sense, without a sound, the hearing consciousness cannot arise. So the striker element and the receptor element cause or bring about the ignition element. And this dependence of the ignition element on the striker element and the receptor element is an aspect of dependent origination, paticca samuppada. And one should be able to explain all of this thoroughly. And this knowing then comes in the context of satipatthana. And one should know the noble truth of suffering. One should abandon the origin of suffering. And being fulfilled with this level, or being fulfilled to this extent, is then known as learning or sutta. And the same goes for the seeing process, and then the smelling process, tasting process, touching process, and for the rising, falling, and so on. So we're slightly past the hour. Tomorrow the Venerable Sayadaw would like to give further explanations on the fulfillment of learning, of being fulfilled with learning, Sutta Sampanna, and he will do so by giving some examples. Sadhu, sadhu, sadhu.